gweledigaeth Cymdeithas Iaith yw bod ysgol Gymraeg ar gael yn bob cymuned yn Rhondda Cynon a bod hyn yn digwydd cychwyn nawr ac ar gael yn y flwyddyn 2050. Gweledigaeth yw hwnna, a mae yna diffu gweledigaeth dipyn i gael yn y sir yma. Maen nhw'n canfod y ffaith bod yn agor un ysgol Gymraeg arall. Ond y gwir amdani yw bod 85% o blant y sir yma yn cael ei amddifadu o'r Gymraeg y Cenedlaeth yma, Cenedlaeth Gwetha a'r Cenedlaeth Gyn. A dim wedi gallan. Mae'r ffigur yn awgrymu bod yna twf wedi bod. Mae yna twf o ran niferoedd sydd yn ysgol y Gymraeg. Oherwydd pobl wedi dod i fewn i'r sir, ochr y ddeheuol y sir, wedi mynd i ysgol y Gymraeg yr ochr y ddeheuol y sir. Ond dim o ran y poblogaeth gynhenid. O rhan o'n profiad i, mae'r serfod fan hyn yn chwerfelus i fi, achos mae'n greit yn dweud gweld y Gymraeg yma, hwnt y bryd. Ond wedyn, ni newydd pai ysgol Pontnorton, sef ysgol lleol gynradd fi'n o'r plant i'n mynd yng Ngogledd Pontnorton. Wel, mae'n jyst mor drist, achos, ie, mae'r cyngor yn deud bod nhw wedi agor ysgol newydd, ond nid ysgol newydd i'n byw. Ni'n colli ysgol achos mae'n cyfuno ysgol Heol ac Elin a ysgol Pontnorton. A nawr bydd rhaid i'r holl gymuned gogledd Pontnorton teithio reit ar draws. A maen nhw'n llythrenol wedi rhoi 70 mlynedd o dyfiant yr iaith yng Ngogledd Pontnorton, achos dim dros nos mae'r ysgol ffiliais yma wedi dod. A maen nhw'n llythrenol wedi rhoi hi ar y bws yn symud ar draws y brwy a jyst gael o'r gwachter yma nawr yn gymryd ni wedi un i'n ffestiau. Swn i'n licio o drael yr ysgol yn cael. Dyna nath ni ymladd a yn anffodus yn adros y wedi cael. Dyna ni fel cymuned wedi trio wneud yma positif i gadw cynnwysyn yr iaith yn byw. Felly mae yna grŵp bach o rieni wedi agor meithrin yng Nghilfynydd. Ac mae Llyfiannus, mae yna rhestr aros, mae pobl eisiau anfon i plant i'r meithrin. A i ni, mae hwnna wedyn o leiaf allan ni dal sort of, drafod yr iaith, gwerthu pa mor bwysig yw'r iaith, a trio gobeithio wedyn fydd rhieni yn bodlon rhoi neu draberth a rhoi eu plant ar y bws. Ond dros fydd yn fod yn aberth, os fydd yn gorfod mynd ar Gymraeg allan o'r gymuned. Felly, dyn ni yn famau sy'n gweithio, dwi ddim yn gynaliadwy i ni cadw hynny fynd yn yr hir dymor, a dwi'n rili meddwl bod yna lle i'r cyngor gweithio gyda ni nawr. Ni wedi gwneud, ni wedi rhoi yr... beth yw'r gair? Ni wedi dechrau arni, dyn ni, ond mae angen datblygu hwn. Yng Nghilfynydd nawr, mae yna dau ysgol gwag, achos mae'r ysgol Saesneg wedi cael ei drwsio hefyd. Mae yna dau adeilad gwag yna. Be sy'n ni'n licio yw rhyw fath o hwb addysg reit o'r cychwyn sy'n rhoi fel wraparound ce trwy'r Gymraeg er mwyn dechrau ar hynny. Ond ar y funud, sy'n ni'n rentu gynolfan gymuned o lleol gan y cyngor trwy defnyddio grantiau o rhywle arall o'r cyngor er mwyn trio cynnal. Mae hynna yn absurd. Mae angen i'r cyngor gweithio gyda ni a buddsoddi. A dwi'n meddwl mae angen i'r cyngor gwrando i'r gymuned. A mae angen iddyn nhw weld gwrando ar sut mae'r Pontnorton gan ei sefydlu. Un dosbarth o'r Pontnorton gan ei agor. Un dosbarth sy'n wedi tyfu yn y gymuned, bydd pobl yn dewis addysg lleol a bydd yn naturiol yn tyfu. A mae angen yn neud yr un peth draw yn rhywun hoff yn y sybol hefyd. Ni'n gweud, dewch chi'n ystyfod, dewch chi gael bob cyfle. Dyw pob plentyn yn Rhondda Cynon Taf ac yng Nghymru yn gallu cael yr un cyfle yn yr ystyfod ydyn nhw. Adrychwch ar y cyfoeth i ni siarad. Ond yn fwy na hynny hefyd, am y cyfoeth, mae'r plant na'n gallu dod â i'r Eisteddfod trwy diwylliannau nhw, trwy ieithoedd eraill nhw, trwy hunaniaethau nhw. I ni'n colli mas, mae nhw'n colli mas, a mae pawb nawr yn gweud y peth iawn yn dyn nhw, mae'r Gymraeg i bawb. Wel,
Fi'n sori boys, mae'n amser I ddangos a ni go iawn. Ni'n clywed Shemai I bawb, mae'r Gymraeg I bawb, mae hyn a'r llall. Mae'n abentre Rhondda Cynontaf yma. Ac wrth gwrs ni'n ddiolchgar bod na nawdd i'r Eisteddfod. Ond chyma boys, beth yw gwaddol ar ôl Eisteddfod? Gwaddol ar ôl Eisteddfod yw rhoi'r Gymraeg I blant a phobl ifanc yr ardal hon a dangos gwir weledigaeth ar waith. Felly, Rhys Lewis, a'r rheini sydd mewn grym yn cymor y sir, mae awdurdodau lleol yng Nghymru yn llawer rhy barod ac yn ni'n caniatau hefyd, mae'r cyfryngau'n caniatau, dyn nhw ddim yn atebol. Pwy oedd mam hanner awr I saith bore yma ar Radio Cymru sydd wedi bod yn gwneud 100,000 o bethau eraill drwy'r Steddfod, lwyr I mared a osio ymrys o ran cymdeithas yr iaith. Lle oedd cynrychiolaeth o'r cyngor sir? Mae'n gywilyddus, dylen nhw fod yn atebol, maen nhw yn gyfrifol am ffawd ieithyddol a phob math o ffawd eraill, plant, phobl ifanc a phobl Rhondda Cynontaf. A mae rhaid I ni, chymod, mae rhaid I ni gael atebion oddi wrthyn nhw fod yna weledigaeth mwy hir dymor. Dewch gyda ni heddiw I bentre Rhondda Cynontaf ar y maes I gefnogi y trewyr yn gyrchwm o'r galed I ddod yn cymsiach yn yr ysgol o'r adag. Ysgol sy'n wedi cael hyder nos cyn i'r ysgolfod gen i'n ysgolfod i'r dre. Gefnogi'r ymgyrchwyr lleol fel gwaddol ysgolfod genedlaethol Cymru yn edrych fel twf addysg Gymraeg yn y sir hon. Dewch gyda cymdeithas yr iaith. Draw I bentref Rhondda Cynontaf, ni galw am dwf yn addysg Cymraeg yn y sir yma, fel gwaddol i'r Eisteddfod wych yma, I ni gyd yn mwynhau. Yr mwyafrif helaeth o blant y sir yma, ddim yn gallu cael addysg Cymraeg, ac I ni'n gweld torri ar addysg Cymraeg yn y sir hyfryd yma, ar hyn y bryd. Ymunoch gyda ni, aelodau cymdeithas yr iaith, yn fawr yn deithio draw, a Rhondda Cynontaf I roi neges iddyn nhw, y cynghorwyr lleol fryn yn y sir fe, sy'n y tebo I bobl Cymru, I ni eisiau gweld addysg Cymraeg ar gyfer pob plentyn yn Cymru, yn un o'ch gyda ni, yn hefyd yn o'ch amser. Beth I ni moyn? Addysg Cymraeg! Rhys, I ni moyn e? Naw! Beth I ni moyn? Addysg Cymraeg I bawb! I ni moyn e? Naw! Addysg Gymraeg I bawb! No! Rhondda Cynontaf, beth ydy ni moyn? Addysg Gymraeg I bawb! Pryd ydy ni moyn? No! Beth ydy ni moyn? Addysg Gymraeg I bawb! Pryd ydy ni moyn? No! Ac yn I mynd I ddal cynghorwyr y sir yma I gyfri am eu penderfyniadau. Ni pobl Cymru achos bod ni wedi mwynhau bod yma cymaint achos bod yna gymaint o gysylltiadau gyda'r ardal ddiwydiannol yn ddiwydiannol yma. Ni ddim yn mynd I ganiatau iddyn nhw I drechu dymuniadau, bwriadau, rhieni a pobl ifanc sydd eisiau gallu siarad Cymraeg.